Pamiarsa, ring tengahing pandemi COVID-19, parikrama melajah antuk tatap muka durung kamargiang. Siswa wiadin guru kapatutang ngajahin miwah melajah antuk sistem daring utawi online. Buat tugas. Rikala kacunduk ring sisi kangin lapangan Puputan Klungkung, sisia kelas 6 Sekolah Madrasah Ibtidaiyah Islamiyah, Rina Agustina nedeng ngaryanin tugas mata pelajaran PPKN, Pendidikan Pancasila dan Kewarganegaraan via daring. Sinambi ngaryanin tugas, Rina maosang, pembelajaran daring ngawinang ipun patut ngawigunayang paket data internet, rikala HP duén reramanipun kawigunayang. Punika mawinan ipun ka genah umum ngruruh spot wifi, aget ipun meneng nampek lapangan Puputan Klungkung sané sampun madaging spot wifi, mawinan dangan ngaryanin tugas via daring. Ipun mapangapti majeng pemerintah mangda spot wifi sakadi punika akéh kapasang ring genah tiosan. Online-nya di lapangan ini dari kapan? Sejak COVID. Ya, setiap hari ke sini? Jarang sih. Kalau bapaknya keluar, nggak ke sini. Biar ada wifi buat ngerjain tugas. Kalau nggak ada paketan. Spot wifi lapangan Puputan Klungkung boya wantah kawigunayang olih Rina kémanten, nanging olih sisia tiosan, mangda dangan ngaryanin tugas saking sekolahan. Indrawan, Bali TV.